pul basaro. Pul basaro au pul mercato estis comence basaro quie privatuloi vendis al aliai privatuloi usita in aferoen pro plesuro. Hodiau ili estas en Germanio, au igas en FRANZIO tre organizitae, cae tie troveblas pli cae pli da profesiuloi. Grandai o or malgrandai organizantoi, asocioi, urboi, comercistaroi, organizas unu au plur foie iare pul bazaroin, cae celc foie alte taxas la vendantoin. La nomo pul bazaro shaine devenas de la mesepoca cutimo de princoe donazi vestagioin tiu in donacita in vestajo oni vendis kai scheine ne malofte an kau iwi puloi estis kun venditei. hodiau existas pul bazaro e kie nova ivaro estas acceptitai an kau existas pul bazaro e pritemoi metiistai antiquai ludilai kai tel plu sed en multa i pul bazaro e hodiau ai nova ivaro superas mal nova in nutrajoi, poštelefoneroi, stucoi, vestagioe, caet il plu, ofte de mal alta qualito. Tamen ancora ut troveblas de tempo al tempo ia alt valora collectajo inter multae malbonae aferoi. Verae pulbazaroi, cie troveblas tresoroi, existas cefe en la camparo au en urbetoi organizitae de asocioi au comunumoi.